Singila. Singila, mbi zengba ala baba, mama, a-ita molenge ti Beafrika, wa Beafrika. Akangbi limo so, akangbi ni ti mu lege na a-ita titene ako kapa si aga ma tënë ti kodro so e yeke tene na ala so alegeoko tongana mbi. Legeoko tongana mbi, tongana ti so mbi kangbi ni so, ala kangbi ni ti mu lege na awa Beafrika titene ako kapa gbani gbani si aga ma atënë ti kodro so e yeke tene. Ala tokua ni na ndö ti govo sango, na ndö ti litro singa sango, na ndö ti lenga sango, na ya ti abongbi ti patara na ando kue so azo alingbi ti sukpe ti ga ti ma atënë ti kodro, ala za ni pepe, ala kangbi ni gbani gbani, tongaso azo asukpe, tongaso aga ma atënë ti kodro so laso e yeke tene. Tongana ti so lakue ala hinga, tënë ti kodro so e yeke tene ayeke ngangu. Tongana e to mbela na ala si ala sukpe, ayeke titene ala ga ma ngangu tënë ti kodro. Ala yeke ga titene e tene na ala atënë ti likisi pepe, atënë ti minimini pepe, atënë ti zabezabe pepe, ayeke angangu atënë si e yeke tene na ala. Ngbanga ti so e na ala kue legeoko e ye si kodro ti e ague na dawa. E tongana e ye si kodro ti e ague na dawa, e yeke sara kue titene asango so e yeke vunga aduti nzoni sango ndali ti kodro ti e sese ti Beafrika. Ala kangbi limo so, ala kangbi ni gbani gbani. Kozoni si e na ala e to nda ti limo so, e mu na ala singila, singila mingi so ala ko kapa. Singila so ala ga na ndö ti kerembese nga na kerembesitude, e dabe ti azo ayeke gbani so ayeke baa e. Atene ayeke ma e pepe, il y a pas de son na ndö ti kerembesitude so ayeke. Est-ce que ala yeke ma e? E kiri na ni, e kiri encore e zi ni. Est-ce que ala yeke ma e na ndö ti YouTube? Azo ti YouTube atene ala yeke ma e pepe. Est-ce que ala yeke ma e fadeso? Est-ce que ala yeke ma e kâ? Ala yeke ma e? Atene pas de son. Est-ce que ala yeke ma e encore na ndö ti YouTube? Kozoni si e to nda ti limo ni. Ye azo ti YouTube atene na e ala yeke ma e. Azo so kue ayeke na ndö ti kerembesitude, est-ce que ala yeke ma e? Alingbi ala fa na e bibe ti ala. Ala tene fade pas de son, e tara titene e lekere ni awe. Ala tene toujours pas de son, e yeke leke ni ndali ti ala, nda ti ala si e yeke vunga sango. Singila mingi na mo, ita Walter na kodro sese ti Amerika. E zengba mo, e tara ti lekere aye titene azo so ayeke ma e, toujours pas de son ici. Alors, e leke ni titene ala ma e nzoni, est-ce que ala yeke ma e kâ? Atene haut-parleur. E leke ni awe. E gbu gere ti ala. Est-ce que ala yeke ma e? Ala yeke ma e kâ na ndö ti YouTube? Est-ce que ala yeke ma e nzoni? Facebook atene 5 sur 5. Est-ce que ala yeke ma e na ndö ti YouTube? Tongana ala yeke ma e, alingbi ala tene na e so ala yeke ma e. Kozoni si e to nda ni, e gbu gere ti ala so kue ayeke na ndö ti kerembese so ayeke Facebook. Atene toujours pas. Ye ni so ayeke gi nyen? Ala yeke ma e awe. Gbu gere ti ala, e lekere ya ni titene azo ti YouTube ama e nzoni, tongaso hinga e tene baa e yeke vunga sango. Est-ce que ala yeke ma e na YouTube? Parce que e za haut-parleur awe, e za écouteur awe. Est-ce que ala yeke ma e? Singila. Azo ti YouTube, toujours pas de son. Est-ce que ala yeke ma e? Atene 0,5. Ye ni ayeke ngangu. E gbu gere ti ala, e lekere ya ni, e lekere ya ni, e kiri na ni, kiri na ni, kiri na ni, kiri na ni. E zi ya ni. Est-ce que ala yeke ma e fadeso? C'est bon? C'est bon? Activez le micro. Mais micro ni na lege ni pourquoi asara pepe? Est-ce que ala yeke ma e? Active. Ton micro, est-ce que ala yeke ma e kâ nzoni? C'est bon? YouTube. Alors, tongana, bonsoir frangin, pas de son. C'est pas possible. Ye ni ayeke nzoni pepe, ye ni so ayeke gi nyen? Ala zi na e YouTube. Atene ala yeke ma e pepe, e hinga comment e lingbi ti leke ni pepe. Alors, azo ti YouTube ayeke nzoni, mieux faire le live 05. Faut refaire le live. Alors, mbi kiri mbi yeke couper, ala yeke na ndö ti YouTube, ala yeke ku, e yeke couper, e yeke kiri na ndö ni, e gbu gere ti a-ita, e yeke couper, e yeke couper YouTube awe, e couper ni, tongaso e yeke kiri na ndö ni titene azo ti YouTube ama e nzoni. Tënë ti so asango so e yeke vunga, tongana e yeke vunga ni aussi ndali ti ala, e yeke vunga ni ndali ti azo so kue ayeke na ya ti dunia mobimba, ala hinga so azo ayeke gbani so ayeke baa e, alingbi alimo ti e, e lekere ni kue si ala wara lege kue titene abaa ni. E lingbi ti za ala tongaso pepe, ti sara pasi na ala pepe. Zo kue si ayeke na ndö ti Kerembese pepe, zo kue si ayeke na ndö ti Govo Sango pepe, zo kue si ayeke na ndö ti Litro Singa Sango pepe, e gbu gere ti ala, ala mu na e kete lege titene e lekere ni, baa ni laa e yeke lekere ni fadefadeso si e to nda ti limo ti e ni titene azo ni abaa e. Tongana ala baa e ti so pepe, e lingbi ti sara mbeni ye ahon so pepe. Ndangba ye ni kue laa si e yeke sara so, e tokua ni na ala awe, tongana ala baa e pepe, e lingbi ti sara mbeni ye ahon so pepe. Singila. Est-ce que ala yeke baa e fadeso na ndö ti YouTube? Est-ce que ala yeke baa e nzoni? Kozoni si e to nda ni, ala kangbi limo so a-ita ti mbi na ndö ti Kerembese nga na Kerembese Sud, ala kangbi ni gbani gbani tongaso azo ako kapa titene aga baa limo so. Est-ce que ala yeke baa e na ndö ti YouTube? A-ita ti YouTube, Constantin atene toujours rien. Mbi kiri na micro ni, tongana ala ma ti so pepe, fade e yeke couper ni. Ala kiri kue na ndö ti Kerembese Facebook, fade e wara lege titene e sara limo ni awe, e yeke kiri na ndö ni senge. Ala yeke ma e fadeso? Est-ce que ala yeke ma e? Ala yeke ma e? Atene ala yeke ma pepe. Est-ce que ala yeke ma fadeso? C'est bon? Atene ala yeke baa gi mbi, me ala yeke ma mbi pepe. Tongana ala yeke ma mbi pepe, alingbi ala kiri na ndö ti Facebook so ayeke faut voir ta bouche de muet sur ton. Ah, ala yeke baa mbi pepe, 05. Ala kiri kue na ndö ti Facebook. Facebook Kerembese, ala kiri na ndö ti Kerembese. Mbi gbu gere ti ala. Fade e sara limo ni, e yeke kiri kâ. Senge, e gbu gere ti ala, e lekere ya ni, ala hinga alimo so e yeke sara ayeke ngangu. Alors, a-ita ti mbi, e gbu gere ti ala tongana ala baa e tara titene e gboto ya ti ye ni kete, ayeke ngbanga ti so e ti lekere kue si a-ita ti e so ayeke na ndö ti Kerembesitude so ayeke YouTube awara lege titene abaa e. Tongana ala wara lege ni pepe, ala kue ala kiri na ndö ti Kerembese. Tongaso alimo ti e ti laso alingbi titene ala ma e nzoni. Asango ti e na molongo na molongo ni, kozoni si e na ala e linda na ya ti kota limo ti e ti laso. Mbi gbu gere ti ala. Ayeke nzoni e na ala e zu kudi ti e na ndö ti pumba ti kpengba molenge ti kodro so iri ti lo ayeke Valentin Nzapa-Oko. Ayeke mbeni kpengba molenge ti Beafrika so lo mu maboko mingi na kodro ti e, lo sara kusala na ndö ti ndokua so airi ni atene Socatel tongana wainda. Lo sara kusala na ndö ti ndokua so airi ni atene Arcep tongana wainda. Lo yeke tongana kpengba molenge ti kodro so lo yeke gbu agbuku ti lo agbe ti maboko ti gue na ya ti dunia mobimba ti sara kua ti yo akundu mingi na nduzu so airi ni atene consultant. Laso lo yeke encore mbeni pepe na ya ti kodro ti e. Alingbi kue e zuku li ti e ndali ti lo. Tënë ti so asewa ti lo ayeke mingi na ndö ti gbanda tere. Azo mingi ayeke so lo na ala asara kua so ala ne lo, ane kua ti lo. Ndali ti lo e mu kete ngoi, kete penze ngbonga tongaso, kete mois ngbonga tongaso ndali ti lo. Titene ndo so lo yeke daa alingbi lo hinga lo tene baa amolenge ti Beafrika, awabeafrika ane lo mingi na kua ti lo so lo sara, ala lingbi ti girisa lo mbeni pepe. E zuku li ti e ndali ti lo. Mbi mu na ala singila. E londo na ya ti sango ti e laso, e tene ngbanga ti nyen si e awabeafrika alingbi e bongbi na tere ti meza e pika patara? Baa ayeke hunda ti mbi laa, kozo hunda ti mbi laa. Mbi tene ngbanga ti nyen si alingbi titene awabeafrika to do banga na bongo ti kodro ti e abongbi na tere ti meza apika patara? Na use tënë ni mbi tene mbi yeke gue daa ti londoro ya ti sango. Tënë ti so gbia ti kodro ahon pepe asara lango use. Na use lango ti ngu, matanga ti ngu ti pikango patara so abongbi ngoro-gbia na aturugu kpale na kodro sese ti Khartoum. Kodro ti e ague daa titene asara sabango ni so titene acommémorer matanga ti pikango patara so, ti sungo maboko so ngoro-gbia na aturugu kpale asu titene siriri akiri na kodro ti e. Si na lango ni gbia ti kodro asara tënë ngangu na ndö ti siriri. Tënë so lo tene, mbi tene alingbi mbi pasura ya ni, mbi zi ya ni polele titene e yeke mingi so e ma ya ni nzoni pepe. Na ala so ama ya ni nzoni pepe ama. Ala so ama gbe ni nzoni pepe ama gbe ni. Tënë ti so bibe ti gbia ti kodro ayeke daa na ndö ti siriri, bango ndo ti lo ayeke daa na ndö ti siriri. Me alingbi e so e wara lege ti ma ya ni kete mois nzoni, e pasura ya ni nzoni, e londoro ya ni titene amolenge ti kodro ama. Baa ayeke sango so laso mbi yeke gue daa titene mbi vunga ni. Si ala amolenge ti Beafrika, awabeafrika ama mbi nzoni. Lakue tongana asara tënë ti patara na ya ti kodro ti e, bibe ti awabeafrika mo baa mo tene ya ti be ti ala ti suru fani use. Gba ti amolenge ti Beafrika aye ti ma tënë ti patara pepe. Ala ye ti ma gi tënë ti patara be ti ala so. Me ayeke senge pepe. Ayeke ngbanga ti so be ti ala so si alingbi fade titene e de ngbanga ti sioni na ndö ti ala pepe. Ngbanga ti nyen si ala ye ti ma tënë ti patara ape? Ayeke gi ngbanga ti so lakue tongana asara tënë ti patara na ya ti kodro ti e, ayeke titene ala so awara lege ti te pepe aga wara te. Baa patara so ayeke na ya ti kodro ti e ka so laa. Asara patara titene azo abongbi, ala su yanga ti mba, asu ngbangba ti mba, agbu mba na kate. Après mo ye ti ma so atene baa zo tongaso lo ga ko mokonzi, baa zo tongaso lo ga lembe, baa zo tongaso lo ga gbene-gbia, baa zo tongaso lo ga gbeon-gbia, baa zo tongaso lo ga gbego-gbia. Na lege ti nyen? Na lege ti patara. Ndali ti so azo agbu ngombe aza na kate ti ala. Na ya ti kodro ti e, gba ti azo ayeke so agbu gi ngombe, ngbanga ti so lo gbu ngombe, ngbanga ti so lo hinga ti pika ngombe. Lo ga gbeon-gbia, lo ga gbego-gbia, lo ga gbene-gbia, lo ga wahinda, gi ngbanga ti so ague na lege ti pikango patara. Biri lo gbu ngombe, ague na lege ti patara, lo wara palasi ti duti, ataa lo hinga ndo pepe. Ataa lo yeke na ndara pepe, ataa lo yeke na kode pepe, me gi ngombe so lo gbu so azi lege na lo kue. Asara si tongana azo kue aye ti ma tënë ti patara, be ti ala so. Azo aye ti ma tënë ti patara na ya ti kodro ti e ape. Et ala kue hinga que patara tongana patara alondo kâ ti ga so, ayeke kanga lege na azo titene gogila so ala lekere na tere ni so ayeke gozo ti ala ahon na yanga ti ala. E mu tapande tongana azo so kue ayeke mu maboko na gbia ti kodro so ayeke Faustin Archange Touadéra. Ambeni biri awara palasi ape. Gba ti ala ayeke so alekere tere ti ala. Ala luti na peko ti tere. Ambeni aluti na ndö ti tere tongana casier na ndö ti tere na dépôt. Ala kue ayeke ku tour ti ala. Me ka tongana ague apika patara so, so titene azo so agbu ngombe so ague ti wara place. Donc tongana ague awara place, ka ala so biri ayeke ku so, ala so atene oui, deuxième tour ti gbia ti kodro titene ala baa, ala wara ndo, ala duti daa so. Ça veut dire que ala yeke wara place ape. Nyen laa ala yeke sara? Be ti ala nga ayeke so. Ala kue ayeke duti na ya ti vukongo ndo. Ayeke dekongo na alege kue. Titene dialogue ni nga avoir lieu ape, parce que tongana dialogue ni avoir lieu so, aga ti zi kobe ti ala na yanga ti ala. Parce que kodro ti e afa na e atene gi dialogue laa si apeut ti sara si zo kue awara kobe ate. Et asara si azo ayeke ye dialogue ni pepe. Même ala so ayeke partisan ti gbia ti kodro, actuellement ala yeke ku. Ambeni ayeke ku tour ti ala, ayeke ku nomination ti ala. Ambeni ayeke dekongo kue so ahinga place ti ala, ayeke sara calcul titene anommé ala na tel ndo so, tel ndo so. Mais ka tongana dialogue aga kekereke, place ti ala ayeke tongana nyen? Donc zo kue ayeke gi be ti lo. C'est pour ça que azo aye dialogue ape. Parce que dialogue ayeke occasion titene, ayeke lege titene amu ambeni azo so ayeke na palasi pepe, aza ala na ambeni apalasi. Ambeni azo so ayeke na kobe ti te pepe titene ala wara kobe ti te. Dialogue lakue na ya ti kodro ti e ayeke gi ni. Ayeke ngoi ti tengo e. Mbeni dialogue titene atene ngoi ti tengo e ape, ayeke ape. Dialogue ayeke ngoi ti tengo e na ya ti kodro ti e. E wara alege ti aforum civique o, dialogue national o, réconciliation nationale o, dialogue politique inclusif o, concertation nationale o. Aye ni ayeke mingi. Bongbingo tere ti amolenge ti kodro na ya ti kodro ti e na tere ti meza titene ala pika patara titene siriri akiri na ya ti kodro ti e. Ala bongbi fani mingi, wala na kodro ti e na sese Afrika, wala na ya ti dunia mobimba. Me bongbingo ti ala so lakue ala yeke bongbi ka so, ye nyen si aga na ya ti kodro ti e? Ye nyen si asara si kodro ti e ague na dawa? Est-ce que mbeni ye achangé? Lakue azo ayeke bongbi. Me azo laa ayeke wara ye ti te. Dunia ti ala ayeke ga nzoni. Duti ti ala ayeke ga nzoni. Mais est-ce que duti ti kodro ayeke ga nzoni? Baa, ayeke ambeni aye so kue asara si ambeni awabe Afrika aye ti ma tënë ti patara pepe. Tënë ti patara ni ayeke so ala. E gue na patara so a iri ni atene dialogue politique inclusif. Ambeni aturugu kpale ayeke daa so biri, ala wara même lege ti duti na nzoni ndo ti sara kua lakue na ya ti gigi ti ala pepe. Ala ga gbenyo-gbia, gbego-gbia, gbene-gbia, wahinda. Gi na pekoni so ala ngba lakue ti wara palasi, tënë ti so tongana ti zi ala, ala gbu ngombe. Ayeke ngbanga ti so aturugu kpale ahinga atene titene ala duti nzoni na ya ti kodro ti e, il faut gi ngombe. Titene ala wara palasi, il faut ala duti ayeke gi ngombe. Gba ti awabe Afrika aye ti ma ni pepe. Me ala ye ti ma ni pepe ngbanga ti nyen? Ayeke ngbanga ti so taa-tënë. Apatara so kue ayeke pika na ya ti kodro ti e ayeke mbirimbiri patara titene kodro ti e ague na dawa ape. Ayeke apatara titene azo aleke tere ti ala, me ayeke apatara titene kodro ti e ague na dawa ape. Na iri ti awabe Afrika so ayeke na mbage ti to, so ayeke na mbage ti nord, aturugu kpale abaa gigi legeoko. E wara a-UFR ti Daman. E wara a-MLCJ, gba ti agroupe rebelle. Ahon pepe, asara laso ngu 20. Areprésentant ti ala wala alego ti ala wala ale ti ala ayeke na ya ti angoro-gbia na ya ti kodro ti e ngu 20 so. Atokua ala ka so, nyen laa ala sara tënë ti afomba ala so ala gbu ngombe na iri ti ala? Ala tene ala gbu ngombe ngbanga ti so da ti mandango mbeti ayeke kâ pepe, lapitani ayeke kâ pepe, azo ni ayeke hu pono, lege ayeke pepe, ye oko ayeke pepe. Me asara ngu 20 so ala yeke ga na peko ti tere, ala yeke hon tere na peko ti tere na ya ti ngoro-gbia so. Nyen laa si ala sara kâ? Est-ce que ala oko oko so ayeke na ya ti ngoro-gbia, na tere ti gbia ti kodro, wala na ya ti kubu ti kozo gbene-gbia so, ala peut ti sara état des lieux ti ye so ala sara na ya ti Nord, wala ayeke na ya ti Vakaga, Bamingui-Bangoran, wala ayeke na ya ti Haute-Kotto, wala ayeke na ya ti Basse-Kotto, wala ayeke na ya ti Haut-Mbomou wala Mbomou? Ye so ala sara, est-ce que ala peut ti sara état des lieux ni? Ala gbu ngombe, ala tene ala londo na iri ti asewa so ayeke kâ, parce que ye oko ayeke pepe. Bon, atokua ala na ya ti ngoro-gbia awe, nyen laa ala sara? Est-ce que apeut sara état des lieux ni? Mbeni zo oko ayeke sara ande état des lieux ni ape. Au contraire, zo oko oko ayeke londo ti pika kate ti lo titene alekere kue si place ti lo so lo yeke daa so, lo kiri lo ga daa. Ambeni ayeke daa so, il suffit que azi gi lo wahinda wala azi lo gbene-gbia, gbego-gbia, lo kiri lo gbu ngombe, lo gi na lege kue titene lo kiri lo ga. Baa, ye so kue asara si amolenge ti Beafrika aye ti ma tënë ti dialogue pepe. Na yanga ti mbunzu Poto, e yeke utiliser ambeni akete amot titene kota sango so ambeni a-ita ayeke ma ni pepe. Ayeke ngbanga ti so acondition ti dialogue ni na ya ti kodro ti e alondo ando ngbii asi na ngoi so. Ayeke acondition ti dialogue so ayeke négocier. Lâ oko na ya ti adialogue so kue abongbi Beafrika, awabeafrika. Lâ oko ade e ma mbeni vrai dialogue so acentrafricain, amolenge ti kodro aduti na tere ti meza, amu lege na ala kue so alondo. Mbi gbu ngombe lani ngbanga ti so, ngbanga ti so, ngbanga ti so, baa ye asi tongaso, baa ye asi tongaso, ala fa gbe ti aye ni. Ye so kue apusu ala, azo so kue alinda daa titene awabeafrika ama. Lâ oko e ma ni pepe. E sara lâ oko vrai dialogue ape. Est-ce que e sara vrai dialogue? Parce qu'il faut e sara vrai dialogue ni, il faut awende ye pepe, akanga yanga ti zo pepe, asigi na ngiza titene azo amu ngiza, yanga ti ala kanga, ala tene tënë pepe, ala ngoro tënë ni pepe. Ngbanga ti so ndali ti patara, tënë so awende ni, lawa lawa ayeke sigi. Na lege kue ayeke sigi. Me tongana amu lege na awabeafrika titene ala tene tënë, ala zi be ti ala, ala zi bibe ti ala. Tënë so ayeke na ya ti be ti ala, ngbanga ti so ala gbu bira, ala gbu ngombe, ngbanga ti asewa ti ala, baa ye ni ayeke tongaso. Me ani gbu ngombe awe, ani si laso awe, ama ni awe. Ngbanga ti so ama ni awe, ani yeke kiri na peko, ayeke titene ani ninga na ya ti ngoro-gbia pepe. Ani gbu fade ngombe parce que tënë aso ani. Tënë ti ani pepe, me tënë ti azo so angba na peko ti ani. Me ani ga ani tene, me ama ni awe. Comme ama ni awe, ani za ngombe ni, ani kiri. Wala bira ani yeke de yaka, ani yeke kiri ti de yaka ti ani. Me ayeke so ape. Ala ga tene awe, ala yeke tere ti ala na yanga ti gbagba ni, na yanga ti dunia aduti. Même kodro ti ala ni, ye so ala gbu ngombe ndali ni, azo so ala za na peko ti ala so, ala kiri ti baa ala pepe. Baa rébellion ti e na ya ti kodro ti e laa. Atene adémobiliser azo ni. Azo so laso ayeke na ya ti rébellion ti laso so, mingi ni ayeke azo so ayeke na ya ti ambeni arébellion so biri adémobiliser ni, adésarmer ni, ala linda, alondo alinda na ya ti mbeni groupe, adésarmer ala, adémobiliser ala, aréinsérer ala, kekereke ala retrouver tere ti ala na ya ti mbeni rébellion. Et puis, cycle infernal. Parce que lâ oko e pika vrai patara na ya ti kodro ti e ape. Wala ka forum civique, même concertation nationale. Intention ni ayeke nzoni ti gbe ti mama Samba Panza, intention ni ayeke nzoni. Mais azo so ague amu lege na azo titene ala confronter idée ape. Parce que fade na gbe ti mama Samba-Panza na idée ti concertation nationale so ayeke idée originale. Ayeke mu fade lege na acentrafricain kue titene ala procéder na kota déballage. Puisque lo wani, lo yeke candidat na propre succession ti lo ape. Et lo laa oko maboko ti lo abongbi na ya ti mbeni rébellion ape, na ya ti mbeni ye pepe. Tongana lo zi débat ni, arendre parole politique libre na ngoi ni so, acentrafricain ayeke zi be ti ala. Acentrafricain wani, ala so agbu ngombe azi be ti ala. Acentrafricain kue na to na do na banga na bongo ayeke hinga pourquoi kodro ti e aye souffrir. Tongana lani concertation politique nationale à la base so, forum ti réconciliation à la base so, amu lege titene azo ague dans les profondeurs. Ka azo ayeke ma ye, ayeke comprendre. Mais est-ce que réalité ni, réalité ni ape? Parce que ngoi ni lani ayeke nduru. Il fallait que asara hio, acompresser. Adoit titene azo asara tënë. Na ya ti Bangui so ayeke sara tënë so, même mo duti na ya ti dunia mobimba, mo yeke ma tongana nyen si azo so agbu ngombe. Pourquoi ala gbu ngombe? Ala gue ngbii asi na niveau wa? Ye ni ayeke tongana nyen? Acentrafricain ahinga ni. Mais est-ce que lani, même e so e yeke na kodro wande, azo ama dialogue ni kâ? Ala sara gi tënë ni gi na popo ti ala ge tongana asiri, tongana angungu, tongana avumba ngbii. Ala gbu tere awe. Et puis awe. Même dialogue ti Khartoum so, e ye fa titene ama ala, centrafricain ama ala. Ala duti gi na ya ni kâ e 2 semaines. Wala ala te Ngago, wala ala te Oignon, wala ala te Sibisi. Wala même ala so ayeke musulman ape so ate cochon wala ye ni ayeke nyen. E hinga nga ape ngbii. E ti baa so ala kue agbu tere awe so su yanga ti mba. Atene dialogue laa, réconciliation. Asurprendre acentrafricain. Ka ala ye tongana nyen ape si azo akiri agbu ngombe? Ala ye tongana nyen ape si e ke vivre ye so kue e vivre? Ayeke kodro ti e na ala kue. Centrafrique ni ayeke ti ala oko ape. Ayeke ti e na ala kue. Ye so awara Centrafrique so awara gi ala oko ape, awara e kue. Est-ce que zo adoit ti duti républicain gi par rapport na régime? Donc ton régime ni ahon awe, zo ayeke encore républicain ape, wala mo yeke républicain pour toute la vie, tongana Nzapa amu fini ti mo, amu fini ti mo. Ala ye ti fa na e na ya ti Centrafrique so que tongana e ti duti républicain, il faut e duti gi républicain par rapport na mbeni régime. Tongana régime ni ahunzi awe, e yeke encore républicain ape. Ye so ala ye ti fa na e so laa. Non. E doit ti dialoguer. Ngbanga ti so vrai dialogue laa oko a avoir lieu na ya ti kodro ti e ape. Laa oko acentrafricain atene vrai tënë. Nda ti ye so asara si e yeke baa pasi so pepe. E yeke souffrir so ngbanga ti nyen? Azo ayeke gbu ngombe so ngbanga ti nyen? Aza ala, ala duti, azo aga na le ti ala titene ala gbu tere, ague na Luanda, ague na Ouganda. Non, aza ala na Centrafrique. A assurer sécurité ti azo tout, zo tout aga, gbia ti kodro, akota zo, acentrafricain atene tënë ti be ti ala. Na ala ala ma. Baa vrai dialogue laa. Ayeke nguru ya ni ape. Ala pensé que azo ayeke kui so mbage na mbage so, e peut ti yeda. Ayeke acentrafricain laa e kui. Tongana ayeke awande, oui. Mais akoya ti e, a-ita ti e, asewa ti e, tongana ti so akanga lege pendant des mois, pendant des jours, presque un mois et demi. Mais e yeke toka nginza na asewa ti e titene avo nginza, avo kobe si ate. Ala yeke vo kobe ni ti lango oke? Hio ala tutu nzara awe. E peut ti yeda ape. Mais pourquoi e gue ngbii si na niveau so? Il faut e sara dialogue. Récemment, ala gbu ngombe alondo na ni kangbi, aga linda na Bangui ti déstabiliser régime en place. Mais oui, e condamner rébellion. Mais mbeni ye ada so e doit condamner ni aussi. Service ti renseignement, arenseignements généraux ti la police, ti gendarmerie. Ala prévoir gango ti ala so ape. Ala wara renseignement ape. Afa ala do ti, même si tongana ti la police araté, ti gendarmerie apeut ti prévenir ni ape. Renseignements généraux apeut ti prévenir ni ape. Donc ala kue abaa danger ni ape. Asurprendre ala ti déstabiliser régime, ti za azo na ya ti psychose, na ya ti pasi. Et laso, jusqu'à laso, c'est comme si service ti renseignement, service ti la police, ti gendarmerie, ala ti ala na problème ape, gi azo laa na problème. Acondamner zo oko ape na li ti kodro, amu décision oko si ti frapper service ti renseignement ape. E na ya ti kodro, c'est une république. Même temps so coalition so ayeke former so, service ti renseignement abaa ni ape. Lo ti la police abaa ni ape. Ti gendarmerie abaa ni ape. E kiri na peko kete ma. Ngbere gbia ti kodro François Bozizé Yangouvonda ayeke linda lani Bangui so, service ti renseignements généraux abaa ni ape. Ti la police abaa ni ape. Ti gendarmerie abaa ni ape. Ça veut dire qu'il y a un problème. Peuple adoit ti sara tënë na ndö ni. Adoit ti couvrir mbeni zo, ti za mbeni zo pepe. Il faut e gue dialoguer. Zo apeut ti zi yanga sara tënë ape, parce qu'il faut zo apeut ti sara tënë ape, parce que mo sara tënë, mo tingbi na Nzapa ti yayu na ti sese. Non, ayeke tënë ti kodro. Il faut ague apika patara. Nyen laa avá na ya ti kodro ti e pepe? Nyen laa e doit ti changer? Nyen laa e doit ti construire? En principe même, tongana ti so ala londo ngbi aga linda na yanga ti kodro so. Mais awabadalezo adoit ti tisa akota zo ti kodro so ayeke bembe ndo na ndö ti aye ti mango mê, mango zo, ti gi ti hinga, ti hunda ala. Me ye ni tongana nyen aga ti déstabiliser institution de la République na le ti azo, na mê ti azo, na ya ti kodro kue, zo kue abaa ni, sans que apika li ti zo oko pepe. Baa réalité ni laa. Mais aturugu kpale so ague apika patara na ala na Khartoum, ama tere na ala na Khartoum. Mais alondo ton nyen encore, Khartoum alingbi ala ape. Si ambeni agbu ngombe. Mais alingbi, il faut ala ga sara tënë na amolenge ti kodro. Il faut acentrafricain atene tënë ti be ti ala. Ala kue ama. Baa patara so e hunda so laa. Mbi tene lani na awabe Afrika, mbi tene mais mbi lani daa na temps ti dialogue politique inclusif. Tongana ngbere gbia ti kodro sese ti Gabon aga, lo ga ti linda na ya ti Assemblée nationale, parce que patara ni alani kâ. Na peko ti lo, aturugu so ayeke bembe ndo na ndö ti lo, ati ti lo wani so lo na ala ga. Ala yeke wara 10 wala na ndö ni tongaso na peko ti lo. Zo oko oko agbu trolley. Use aka trolley ti 15, 20 kilos. Nginza si duma. Nginza si duma na ya ni. Ala ma ando tënë atene, ngbere gbia ti kodro Dacko na ngbene gbene gbia, mokonzi ti ngoro gbia Abel Goumba, apapa tënë ti nginza. Gi a-enveloppe ni so. Gi aye ni so. Gi nginza yanga ti awaporo so kue akanga, aturugu kpale kue akanga. C'est-à-dire que avo siriri ni titene ngbere gbia ti kodro ti Gabon, lo so fini ti lo ahunzi, dunia mobimba ayo lo na nduzu atene baa lo so lo ga, gi 5 minutes lo résoudre problème ti siriri na ya ti kodro ti e. Ala dabe ti ala lani. Awaporo so ti kodro ti e ama tere pepe. Na ndö ti tënë ti nyen? Na lege ti dengo gapa. 2005. Ayeke tënë ti nyen lani? Ayeke tënë ti code de bonne conduite, ti bonne conduite ti élection. Dabe ti mê so. Ayo ala na ya ti lapara cargo. Ambeni agbu, ambeni ayeke na santé ape, agbu ye quand même na le ti nduzu. Ague si Gabon. Même pas 5 minutes, mbongo arésoudre problème ni parce que ngiza. Asiriri ti e ayeke vo ni vongo. Ayeke vo ni. Adialogue so kue e sara so avo gi asiriri ni. Azo asara tënë ape. C'est pour cela que peuple, be ti peuple aso. Atene trop de dialogue. Alors que lakue e sara dialogue pepe. Ayeke a-occasion titene ala wara aposition ti ala, awara positionnement ti ala. Ala gbu lani tere ague na Brazza na temps ti transition. Mais ngiza atuku kâ pan. Lakue arésoudre mbeni ye ape. Lakue arésoudre mbeni ye ape. Il faut acentrafricain atene vrai tënë. Ye so asara si kodro ti e ayeke na ya ti du so. Ye so asara si kodro ti e akiri na peko so. Il faut acentrafricain atene vrai tënë. Vrai, vrai patara. Il faut acentrafricain apika. Apeut ti vo dialogue ape, apeut ti vo tënë ape. Tënë aso mo, mo zi be ti mo. Et comme acentrafricain ayeke tene ni pepe, asara si kodro ti e ayeke sara sur place. Lakue e yeke répéter. Mais mbeni régime oko ahon mbeni régime ape. Parce que amême azo so ayeke na ya ti ambeni arégime so lani ayeke mu awango, atori titene acontourner aprocessus ti dialogue ni. Amême ni angba jusqu'à laso, amême ni angba. E mu tapande ti zo tongana Ngouandjika, lo yeke témoin vivant en chair et en os ti amawuru, ti acompromission na lege ti adialogue. Il est vivant et il est à côté du président Touadéra. Lo yo pepe, lo yeke nduru conseiller spécial, presque porte-parole. Wango ti nyen laa lo peut ti mu? Zo tongana Ngouandjika, mo duti na tere ti lo, lo yeke influencer facilement. Zo ti zi yanga, lo tene non, ni yeke na expérience, ni yeke na so, lo yeke capable ti détruire azo so tout, même ayeke réunion, gbia ti kodro apeut ti ma azo kue pepe, ayeke ma lo. Tongana ti so Ngouandjika ayeke influent biri na temps ti ngbere régime, laso lo yeke influent na tere ti président Touadéra. Même ye so biri lo sara, lo sara. Tongana lani e yeke gue na dialogue, aNgouandjika so ayeke akozo zo so aconseiller ngbere gbia ti kodro, François Bozizé Yangouvonda, atene non, ayeke mieux mo gue mo débaucher aDahmane, mo mu ala na li ti UFR, tongana dès que mo mu ala awe, atanga ni agirisa. Mais amu aDahmane anommer ala aposte ti responsabilité. Nyen laa apassé? Ala so ayeke na peko ti ala aga achef ni. ADahmane angba ti te. Ala so ayeke na peko ti ala acontinuer. Donc aDahmane afa que ala so ayeke na peko ti ala ayeke ma tere pepe, kanda ala yeke ma tere kue. Même stratégie ti ando so angba même. Forum ti Khartoum anommer azo oke? Areprésentant ti Aly Darasse, ala ti Alkatib, ala ti Sidiki. Ala fa que ala na azo ti Sidiki na azo ti ala ni aye ma tere na ndo ti tere ape. Parce que anommer ala awe, il faut kobe so ala yeke daa so ala bata ni. Entre-temps, azo ti ala ayeke fâ zo, ayeke sara mbana. Ala yeke même prêt ti sara ambeni alettre ti contestation, ti contester azo ti ala na ndö ti tere. Mais ayeke nda ti azo ni laa ala ga. Ayeke mbeni stratégie. So tongana atokua mo, gi mo kpengba kâ, ambeni ayeke ga. Et depuis toujours, arébellion ni na ya ti kodro ti e afonctionner tongaso. Mbi yeke ma ala, gbani ahunda mbi. Atene me Kerembese, mo kasa CPC ape. Pourquoi mo kasa CPC? Mais CPC ni ayeke nyama ti nyen? Iri ti CPC ni ayeke nyen? CPC ni ayeke mbeni fini zo? Est-ce que ayeke mbeni fini kundu? À part ngbere gbia ti kodro François Bozizé Yangouvonda so arejoindre CPC ni so, est-ce que en dehors ti CPC ni so, est-ce que mbeni fini kundu ayeke daa? Mais CPC ni ayeke oko azo ti UPC, azo ti 3R, ti Aly Darasse, ala ti MLCJ, ti ye so so Alkatib. Na aye so so aturugu kpale, ahon ti balaka, ayeke mbeni fini groupe. Mais biri tongana UPC ti Ali Daraf ayeke na ya ti accord ti Khartoum, lo londo lo yeke fâ zo na pombolo. Lo yeke fâ zo na Bambari. Mbi ye ala so laso ayeke londo ayeke dekongo. Ala yeke condamner CPC so. Mbi ye ala gue na ya ti historique ti apublication ti ala. Zo oko oko asigi na mbi publication ti lo à l'époque so lo londo lo kasa Ali Daraf parce que Ali Daraf ayeke fâ zo na pombolo. Lo kasa Ali Daraf parce que Ali Daraf ayeke fâ zo na Bambari. Lo kasa Alkatim parce que Alkatim ayeke fâ zo. Lo kasa Sidiki parce que Sidiki ayeke fâ zo na mbage ti Nyem-Nelewa. Mbi Kerembese mbi sara ni. Mbi dekongo. Mbi sara plusieurs fois publication. Mbi mu position. Même Alkatim, même Sidiki, ala yeke dabe ti ala. Lo so lo yeke mokonzi ti MLPC, Ziguélé, lo londo lo sara mbeni tënë. Alkatim angba ka tokua vocal, lo contester lo, lo traiter lo de tout, mbi tene wataka. Mo yeke d'ailleurs étranger. Alors que na moment ni so même, mokonzi ti MLPC mbi pika lani ngombe na ndö ti lo. Mais ndali ti devoir républicain mbi tene wataka ayeke leader politique. Position ti lo laa, mo apermettre na mo so pepe. Zo oke laa alondo. Acentrafricain oke laa alondo. Donc biri so UPC ni ayeke dangereux ape, gi laso laa lo yeke dangereux. Donc ala yeke républicain gi na saison. Donc mbeni saison ayeke so ala ga républicain, et puis mbeni saison ayeke so ala yeke républicain ape. Mais mbi républicain, mbi besoin ti ku ti tene CPC aga si mbi ga républicain ape. Mbi yeke républicain depuis. Oko UPC so mbi kasa lo lani, mbi continuer ti kasa lo. Et tongana UPC asigné accord ti Khartoum, ayeke titene lo respecter ni, lo respecter ni ape ayeke normal pepe. Zo tongana Sidiki, ala yeke rappeler tere ti ala. Lo tene sioni tënë na lo so lo yeke gbenegbia so ayeke baa ndo na ndö tënë ti siriri. Tongana lo na Fomba lo so ayeke baa ndo na ndö ti tënë ti alapara ti lekerengo lege, ague na ya ti vaka ti lo. Na lo so lo yeke mokonzi ti MLPC, Martin Ziguélé. Langage ti Sidiki mbi tene wataka. Mbi pika sako na ndö ti ministre ti transport so ayeke Abazen na position ti lo. Parce que républicain, patriote, c'est ça. Ayeke choisir moment ni pepe. Tongana biri e yeke apprécier président François Bozizé, biri oui. Lo yeke mokonzi ti KNK. Mais lo mu lege ti turugu kpale, e peut ti apprécier pepe. Ye so kue ayeke ndu république, e peut ti apprécier ni pepe. Mais ala, pourquoi biri so UPC, aturugu kpale ti Sidiki, ala ti Alkatim ayeke sara sioni, ala condamner ni pepe? Mais gi laso laa ala ye titene acondamner ala. Donc ala choisir ti ala titene ala duti patriote gi par moment. Mais tongana ala duti patriote par moment, ala imposer na e titene e kue e duti patriote par moment pepe. E yeke patriote pour la vie. Quel que soit régime. Même régime ti laso ahon, e ngba patriote. En attendant, tongana régime ni so ahon kekereke, mbi pense ala yeke encore patriote pepe. Parce que ala sara choix ti zo plutôt que choix ti kodro. E doit ti sara choix ti kodro. Et tongana e comprendre que apasi ti e so kue asi ayeke ngbanga ti so e sara choix ti azo ti régime, ayeke ge si e yeke mu chance na kodro ti e titene kodro ti e ague na dawa. Ala yeke mu tapande ti zo tongana Ngouandjika. Mais e na ala kue e ma Ngouandjika atene nyen? Nguangi atene ani ngba na conseil des ministres. Mbi pense tënë so mbi tene tongana mbi tene kirikiri, ala tene mbi atene, ala rappeler mbi, ala kiri na mbi na lege ni. Lo tene ani yeke na conseil des ministres. Mbeni zo amu li ti Charles Massi na ya ti sembe, aga na ni na ani na conseil des ministres. Ayeke ni wala ayeke ni pepe? A-ita ti mbi amolenge ti kodro, tongana ayeke ni pepe, ala tene na mbi, ala so ama Nguandika so. Mais aga na ni na lo na conseil des ministres so. Azo laa na conseil des ministres. Ayeke gi lo na ngbere gbia ti kodro François Bozizé Yangouvonda, wala agba ti aministre ayeke na tere ni? Zo wa laa lani ayeke premier ministre ni, tant so amu li ti Nguandika, ti Charles Massi aga na ni so, zo wa laa lani ayeke premier ministre ni? Aministre so lani ayeke na conseil des ministres ni so ayeke so wa? Si gi Nguandika lo oko, plus tard si lo ga ti zi yanga ti sara tënë. So ti tene nyen? E yeke na nzoni justice na ya ti kodro ti e. Na ngoi so Nguandika asara tënë so, lendemain ni, aza lo na mbeni ndo. So ndo ni ade, lo yeke ma nga go ti mozoko pepe, lo yeke ma ye oko pepe, en attendant titene apika ngbanga na ndö ti lo. Et azo so tout ayeke na tere ti lo so, ala kue aza ala na dede ndo. Parce que ala assisté na mbeni ye, ala baa mbeni ye, ala tene tënë la oko na ndö ni pepe, asigi na yanga ti Nguandika. Ça veut dire que tongana adoit ti kanga, akomanse na Nguandika, agbu aministre so tout ayeke na temps ti conseil des ministres ni so, y compris ngbere gbia ti kodro, akanga lo. Mais Nguandika angba ti tambula. Nguandika angba ti dekongo. Ade lo hunzi dekongo ni ape. Est-ce que e acentrafricain e yeke sérieux? Est-ce que e yeke sérieux? Et puis ayeke nga mbeni mbamba zo laa alondo asara tënë ape. Ayeke nga mbeni va-nu-pied pepe. Ayeke nga mbeni zo ti kirikiri pepe. Ayeke wamungo wango ti gbia ti kodro. Conseiller spécial laa alondo asara tënë. Est-ce que Nguandika lo yeke conscient ti ye so lo sara na amolenge ti Massi na ngoi ni so ala ma tënë so atene na yanga ti lo so, lo tene na yanga ti lo so? En principe, kodro même adoit ti mu disposition titene amu ala na charge, apsychologue aduti na tere ti ala titene atene na mo atene baa afa go ti babâ ti mo aza na ya ti sembe. Aga na ni na conseil des ministres. Mais franchement, franchement, mbi hinga ape wala ala yeke baa ti ala République na fenêtre wa, si mbi mbi yeke baa ti mbi na fenêtre wa, mbi comprendre ape. En principe, Nguandika, place ti lo ana da ti kanga. Place ti Nguandika na azo so tout aparticiper à conseil des ministres ni so. Mais tongana na conseil des ministres amu li ti Massi aga na ni, ça veut dire que président Touadéra est complice. Est-ce que ala comprendre logique ni? Ça veut dire que président Touadéra est complice. Et tongana président Touadéra asara 5 ans na ngbere gbia ti kodro so ayeke François Bozizé Yangouvonda, laso ayeke mu lo ti kanga lo, amu président Touadéra kanga lo. Parce que a-exaction so tout ayeke na gbe ti régime ti président François Bozizé, lo yeke premier ministre. Et en tant que premier ministre, tongana lo zi yanga pepe tongana ti so Nguandika ayeke tene, ça veut dire que azo kue laa ayeke baa ye. Mais comment azo ayeke baa ye, Nguandika ayeke tene, mais lo zi yanga pepe? Mais c'est dangereux. Et atënë so tout Nguandika atene alié président Touadéra, alié angbere aministre kue, alié angbere akota zo ti kodro kue. Donc mbeni zo ti sérieux oko ayeke ape. À dire que oko Nguandika so il était tout puissant ministre na temps ti Bozizé, et puis tout puissant ministre conseiller na temps ti président Touadéra. Lo yeke mu wango, lo yeke tene tënë, il parle comme il veut, il dit ce qu'il veut. Mais acentrafricain, Ala ye tongana nyen si vrai dialogue aduti na ya ti kodro ti e? Que ce soit Bill, que ce soit laso, que ce soit so e gue na ni so, il peut jamais ti sara vrai dialogue. Parce que Ngouandjika lo yeke apparaître tongana zo so ayeke capable titene tongana mo kpengba moralement pepe, lo peut salir mo. Et comme mo na mbeto titene lo salir mo, mo yeke gi na lege kue titene mo voro lo, mo aménager lo titene lo salir mo pepe. Parce que ye so le ti lo abaa, lo yeke prêt ti sigi na ni. Même le ti lo abaa pepe, lo yeke capable ti inventer ni. E baa comment lo inventer aye. E baa comment lo inventer ahistoire. Lo yeke prêt ti inventer histoire titene le ti zo kue abaa lo. Et puis tere ti lo anzere. Entre-temps lo diminuer kodro. Entre-temps lo affaiblir kodro. Lo sara agba ti adéclaration. Mais zo oko azi yanga na ya ti kodro ape. Agêner zo oko ape. Que ce soit ti fango masi, que ce soit ti fango agba ti azo. Ambeni aye so aye ni atene ayeke asecret d'État, wala ayeke avrai secret d'État. Parce que réellement Centrafricain ti hinga comment kodro ti lo ayeke diriger ni. Et donc tongana Ngouandjika ayeke londo ti sara limo atene ni tene tënë ti kodro, donc zo kue ayeke ga ti ma. Effectivement ti gi ti hinga. Mais comment Ngouandjika so ayeke ministre ti poste et télécommunication, lo hinga ambeni aye, aye ayeke tambula gbe ti le ti lo, aye ni ayeke passer na conseil des ministres, lo yeke tene ni? Mais lani premier ministre ni ayeke zo, ayeke ngbere gbia ti kodro. Donc ngbere gbia ti kodro ayeke baa ni ape. Il faut e girisa ape. Avoter ngbere gbia ti kodro na ndö ti a-acquis ti gestion ti kodro na kozo mandat ti lo, tant so lo yeke premier ministre. Amu na lo asatisfecit ti paiement ti salaire à terme échu ti anzoni akua. Donc ati sioni ni ati ti lo pepe, gi anzoni ni laa ayeke ti ti lo. Et que na ya ti tënë ti Ngouandjika, fin des fins, asioni ni amingi, ça veut dire quoi? Abongbi asioni ni na anzoni ni so tout, ala kangbi ya ni. Ala baa comment azo ayeke lu kodro, mais il faut e gue na dialogue. Centrafricain ti hinga comment kodro ti lo aye diriger ni. Lo ye ti hinga pourquoi e sara sur place. Na amoment so na ambeni ando azo ayeke rêver ti wara atramway, atrain, akota école, akota université, nzoni lege, mais e acentrafricain e ngba ti fâ tere, e ngba ti pika tere na ngombe. E ngba ti gi paix. E ngba ti gi lege ti siriri. Pourquoi e yeke baa pasi so kue e yeke baa so? Pourquoi e yeke sara sur place so kue e yeke sara so? Est-ce que vraiment ayeke normal? Mo baa mo tene e sara mbana na dunia. Ando atara ti e amu bon ti Nzapa, ala kiri na ni pepe si e yeke souffrir tongana ti so e yeke souffrir na ni. Aye normal ape. Aye normal pepe. Et asara si e si na ya ti mbeni cas ti figure so azo ayeke lutter na alege kue titene ala caser tere ti ala. Azo ayeke gi na alege kue titene ala positionner tere ti ala. Analyse titene e sigi en dehors ti acalcul partisan, ethnique, politique so aye daa pepe. Mo ye ti gi ti sigi daa ayeke confondre mo. Ayeke imposer na mo mbeni ligne. Ayeke imposer na mo mbeni conduite à tenir. E peut ti yeda ape. Kodro ti e abaa pasi trop. Depuis so e wara indépendance, e vivre nzoni ape. De rébellion en rébellion, de coup d'État en coup d'État, de mutinerie en mutinerie. Il faut asi mbeni moment stop titene kodro ti e alondo. Pourquoi lakue azo ayeke buka gi ngombe? Problème ti ala ni ayeke so wa? Est-ce que ayeke gi problème ti malgouvernance? Est-ce que ayeke gi problème ti intérêt? Est-ce que ala yeke tiri so nda ti ambeni a-intérêt? Est-ce que ambeni amaboko ti ambeni awande ayeke na peko ti ala? Mais il faut Centrafricain ahinga ni. Il faut e hinga ni. Or, na ya ti ye so kue ayeke passé so, amême azo so ayeke mu awango ayeke durcir li ti agbia ti kodro so, ala yeke gue de régime en régime. Mbi mu na ala tapande ti azo tongana aNgouandjika. E kue e vivre ye so asi na kodro. Comment kodro ague kirikiri. Mais tongana agbu kota susu, ye so ayeke baleine so ayeke wara ka gi lo na ya ti la mer ou océan, agbu lo na ya ti ngu ti bale. Mais agbu baleine na ya ti bale, zo ahinga tënë ni ape. Agbu requin na ya ti ngu ti bale, zo ahinga tënë ni ape. Ando agbu polo kamba. Me mbi dabe ti mbi ngba lani kete. Tant so agbu polo kamba so, mbi yeke rappeler atemps ti président Kolingba. Amu hélicoptère, apassé na télé, zo kue ahinga atene baa agbu polo kamba. Mbi rappeler toujours ere ti zo so agbu polo kamba so, mbi ngba ti rappeler na lo. Ahunda lo atene: Père, iri ti mo nyen? Lo yeke tene na yanga ti Yakumba: Iri mbi Zizi Be Magoto. Ah, so ere. Azo apika yanga parce que agbu polo kamba. Mais agbu Bozizé. Gi Ngouandjika lo oko laa lo tene ni. E ma nga même Ndeke Luka ape. Même radio Gira FM e ma ape. E ma nga RFI ape, mbeni ye ape. Gi Ngouandjika. Mais finalement, ye ni so ayeke gi nyen? Me nga titene communiqué ti gouvernement laa apassé, si a informé peuple pepe. Me Ngouandjika laa alondo a dire que e yeke na ya ti état d'urgence. Et que état d'urgence so e yeke daa so, même a-e so e yeke vunga sango so, e peut tene tënë kirikiri pepe so apeut ti déstabiliser kodro pepe. E yeke éviter, e yeke méfier tere ti e na atënë so ayeke sigi na yanga ti e. Ti tene tënë kirikiri ti fragiliser armée pepe. Ti fragiliser akota zo ti kodro pepe. E yeke peser amot ti e. Mais Ngouandjika ayeke peser mot ti lo ape. Donc état d'urgence so abaa ti lo Ngouandjika ape. Abaa lo kete pepe. Lo yeke prêt ti inventer histoire ti za même e na aconflit na anyen. Azo airi mbi atene baa ni ma mbeni tënë tongaso. Mbi tene ah, na ni na mbi ke na mbeni atënë ti ala ti kirikiri tongaso. Parce que effectivement, tongana agbu Bozizé, ayeke fade mbeni kota proie nda ti pouvoir en place. Kota proie, c'est-à-dire que ayeke mbeni kota kasa ti ngoro-gbia. À travers gbungo lo, ye mingi apeut ti passer, apeut ti changer configuration ti bira ni. Mais Ngouandjika adekongo avant ye tout. Tongana mbi gue ti diko mbeti so ministre tchadien so asara so lo publier, mbi tene mais c'est quoi encore cette histoire? Est-ce que ala baa comment kodro ti azo ayeke sara ngia na ni? Et puis Ngouandjika ayeke mbeni zo nde ape. Ministre conseiller spécial ti gbia ti kodro. Ça veut dire que na temps so mbi sara tënë so, gbia ti kodro amu décret atumba lo. Atumba lo avec interdiction. C'est-à-dire que abaa même lo hon na devant ti palais ape, parce que ombre ti lo na devant ti palais, azo apeut ti penser que lo ngba conseiller ti gbia ti kodro. So ayeke asi problème. Aproblème so kue gbia ti kodro ayeke na ni ayeke Ngouandjika. Adifficulté, lo londo, lo commencé ti sara acours magistraux so. Fin des fins, lo ga na aproblème kue na ndö ti gbia ti kodro. Au lieu ti tene cours magistraux ni asoigner image ti gbia ti kodro, aga na gbia ti kodro plus problème. Et gbia ti kodro apeut ti zi yanga na Ngouandjika ape. Parce que respect ti lien. Mais respect ti lien so laa e fâ gbia ti kodro. Mais gbia ti kodro, mbi pense même na ya ti famille ti gbia ti kodro, ambeni azo ayeke daa so, lo na ala ayeke na alien privilégié, mais lakue ama tënë ti ala ape. Ala sara ye so Ngouandjika asara so ape. Zo tongana Monsieur Pendero so lo ngba vivant, mbi respecter lo jusqu'à laso kekereke, mbeni kekereke. Lien ti lo na gbia ti kodro alondo depuis. Avant titene gbia ti kodro aga premier ministre, lo na tere ti lo. Lo ga premier ministre, lo na tere ti lo. Lo gue ngbii ti ga président, lo na tere ti lo. Mais Ngouandjika ayeke lani na ndo wa? Gbia ti kodro, mbeni mato ti kodro ti e atene, tongana mo hinga lege so mo ke hon daa ape, kiri na place so mo londo daa. En principe ayeke apendere so laa e doit ti baa na tere ti gbia ti kodro na ambeni angbaka-mbanza so ane, parce que ala hinga République, ala hinga gigi, ala yeke mu nzoni wango. Me ayeke aNgouandjika so ape. D'ailleurs biri kue lo kue lo ti ga président gango. Lege ni akara lo laa lo leke tere lo duti na ni ti buba pouvoir ti gbia ti kodro. Laso aye so kue e zi yanga e sara tënë. Chaque fois e sara référence na gbia ti kodro parce que Ngouandjika laa azi lege ni. Ngouandjika laa atracé alege ti afaille. Oui, e ye siriri. Oui, e d'accord na option ti gbia ti kodro. Mais non, e ke bêtise. Abêtise ti Ngouandjika so e ke ni. Et tongana gbia ti kodro ati commencer ti nettoyer, ayeke nettoyer ayo pepe, lo commencer balayer devant ti da ti lo. Ti fa na acentrafricain atene ni yeke na autorité. Autorité ni acommencer na yanga da. Gbia ti kodro ayeke commencer na yanga da ti balayer ni. Lo commencer ti balayer ni. Parce que finalement discours ni ayeke nyen? Acentrafricain ayeke tene nyen? Gbia ti kodro ati zi yanga ape. Parce que lo yeke na mbeto titene kekereke Ngouandjika ye so le ti lo abaa lo sigi na ni kue na gigi. Mais même si lo sigi na ni, e hinga lo na ni kue awe ape gbia. Ala encourager lo, lo sigi na ni ma. Ati so lo baa so lo sigi na ni. Et puis lo sigi na ni kue. Lo wende ye oko ape. République ayeke continuer. Mais il faut République aduti na azo na azo ti aider lo titene ague na ni na dawa. Ala penser que e yeke fier, kodro ti e ayeke fier titene zo so ayeke conseiller ti gbia ti kodro alondo asigi na fungo information tongaso si ayeke contester e, ayeke contredire e na ndö ti Twitter, na ndö ti litro singa sango. Faut e tene na nzoni sango. Ayeke ti mawa kamene. Au contraire, ye so kue apeut ti ga na siriri na ya ti kodro ti e, e yeke pika bravo. E yeke pika bravo. Ye si aye ti aturugu kpale adisparaître na ya ti kodro ti e. Ye si aye ti minimini agirisa, kodro ti e adévelopper. Mais ye aussi tongana ala yeda titene e gue na patara, aduti patara so amu lege na acentrafricain bango ndo ti e laa titene atene tënë kue, mais akangbi kobe pepe. Gi tënë e zo oko oko akiri na ya ti du ti lo, kobe ni akangbi pepe. Mais tënë ni so zo tout atene ni. Tongana tënë ahunzi awe, zo oko oko akiri na ya ti du ti lo. Oui, e ma awe, zo kue akiri. Mais titene akangbi kobe, o partage ti gâteau, o nomination, ceci, e ye ni pepe. Parce que ni laa e sara si azo ayeke wara toujours goût titene akiri agbu ngombe kekereke. Parce que ayeke gi na lege ti gbungo ngombe laa azo ayeke wara kobe titene. Baa, bango ndo ti e laa. E londo na ndö ti so ti gue na ndö ti pasurango tënë ti gbia ti kodro. Discours so gbia ti kodro asara na le 6 so ahon. Mbi ma ni, mbi kiri mbi ma ni. Et tongana mbi ma ni, kota tënë so lo tene na ya ti discours ni, lo sara tënë ti dialogue républicain. Dialogue républicain alingbi e za tongana ti so atene ka ni so républicain ni entre parenthèses. Alors, républicain so ti fa tënë, lo sara, lo ye ti pika patara na ala so kue angba na ya ti République, angba na ya ti kodro, ane kodro, ane akota ye ti lo, na mama ndia ti kodro ti e so ayeke constitution ahinga ala so titene aforce vive de la nation. Dialogue républicain amu akamba poroso. Ala so ayeke na tere ti gbia ti kodro akamba kite. Ala so nga ayeke na ya ti kamba poroso so ayeke nga na ya ti kamba kite pepe, wala so ayeke na tere ti gbia ti kodro pepe so airi ala atene acentriste. Mais amu aussi ala ti société civile so ayeke asyndicat, abongbi ndenge na ndenge. Ni yeke prêt, ni yeke disposé, tënë ti lo ni laa, ni yeke disposé ti pika patara na ala. So titene alingbi awe titene ni pika patara, lege ni ayeke titene ni na ala ni pika patara. Na ya ti tënë ti lo lani tongana so Cour constitutionnelle afa so lo so benda, na ya ni lo sara tënë ti patara, mais na ya ti tënë ti lo, kota tënë ti lo ti matanga ti ngu use ti patara so ngoro-gbia apika na aturugu kpale na Khartoum so, lo gue daa ti londoro ya ni kete so lo tene ni yeke prêt ti pika patara na lege ti kodro, dialogue républicain. Lo insisté na ya ni, lo tene patara so ayeke titene kodro ti e asigi biaku biaku na ya ti kpale. Lo gue ayo. Ni yeke gi na lege kue ti sigi na kodro ti e na ya ti du so lo yeke daa, na ya ti kpale so lo yeke daa. So titene bira ni hunzi ni pepe. Ni ngba ti gue na lege ti bira. Bira so ni yeke sara na aturugu kpale ti CPC so, ni yeke gue na ni ngbii ni hunzi na ni. Me patara ni, ni yeke sara ni. Ngbanga ti so, gi na ya ti tënë so lo tene, lo gue daa ti londoro mbeni ya ti sango na lege so, lo fa so patara so ala pika na mbage ti Khartoum ti kiri na siriri na ya ti kodro ti e na popo ti ngoro-gbia na aturugu kpale so, patara ni amiro pepe. Angba ti tambula. Lo mu ngangu na mokonzi ti ngoro-gbia titene lo gue daa ti londoro ya ni kue titene patara so angba bi na lâ titene aza tongana fini wali, aza pendere tongana nze ndali ti kodro ti e, ngbanga ti so na bango ndo ti lo ayeke nzoni siriri so alingbi ti gue. Mawa ni ayeke ti so na popo ti azo so apika, asu mbeti na gbe ti mango tere so, ambeni aturugu kpale ni ayeke daa so alinda na ya ti CPC. E na lindango so ala linda na ya ti CPC aga na tumba, me ani ngba titene ani pika patara na ala so angba na ya ti patara ni so. Ani yeke londoro ya ti sango mango tere gi na ala so angba na ya ti mango tere ti Khartoum ni so. Na mango tere so gbia ti kodro atene, tongana e yeke gue daa titene e londoro ya ni, e ma gbe ni. Bango ndo ti gbia ti kodro na lege ti patara ti lo ayeke, format ti lo ti dialogue ti lo ayeke. E ayeke format so adoit duti clair na ya ti li ti acentrafricain. Ayeke na lege so patara so lo yeke pika so, mbeni fini patara ayeke so lo yeke pika ni na awaporoso, na amolenge ti kodro so ayeke sara poroso pepe. So titene aforce vive de la nation. Patara so ayeke bongbi lo, ala na aturugu kpale pepe. Patara ti ge so ayeke patara ti amolenge ti kodro ti gi ti londoro ya ti ye ti mango tere, parce que ala gbu ngombe pepe. Lo na ala e pika patara. Use patara ni ayeke ti so ayeke fade déjà awe. Me ayeke gue gi daa titene alondoro ya ni. Ayeke ti so lo pika déjà, lo ma déjà tere na aturugu kpale awe. Me na popo ti ala ambeni agbu ngombe so ti fa atene ala so agbu ngombe so, Lo yeke hunzi na ala kutukutu. Lakue ala yeke kiri titene awara lo na ya ti patara so pepe. Na amba ti ala afomba ala aturugu kpale so pepe. So bango ndo ti lo aye titene e gue biaku biaku na siriri ti hunzi na ye so kue ayeke turugu kpale. Tongana e ma gbe ti patara so nzoni, so ti fa atene mo zo so mo yeke biri na ya ti patara ti Khartoum pepe. Mo yeke na ya ti patara so ayeke gue ti ga so pepe. So ti fa atene ngbere gbia ti kodro François Bozizé Yangouvonda. Patara so gbia ti kodro François Bozizé Yangouvonda, Faustin Archange Touadéra asara tënë ni so abaa lo pepe. Que ce soit Dialogue républicain, que ce soit patara so lo yeke pika na aturugu kpale, abaa lo pepe. Lo mu ngangu na lo so lo yeke mokonzi ti ngoro-gbia. E tongana e ma tënë so lo so lo yeke mokonzi ti ngoro-gbia so ayeke Firmin Ngrébada atene. Lo tene e yeke gue na lege ti patara ni, me ange ala so ayeke wande, ala gi ndo ti ala gue daa. Ça veut dire que d'office na ya ni a exclure Sidiki, Alkatim, Ali Darass. Ala gi ndo ti ala, ala gue daa. D'office a exclure ala. Ala so ayeke amolenge ti kodro, tongana ala baa tongana ye ni so alingbi ala kâ ape, ala ga, ala tene na ani atene, bon, ala peut encore ti gue ti gbu ngombe ape, fade ani yeke baa comment ani yeke évaluer ti récupérer ala. Ça veut dire que position ti République ayeke claire na ndö ti tënë ti dialogue. Baa position ti République laa. Et que Premier ministre na ya ti bango ndo ti lo, ani yeke déterminé ville par ville ti hunzi na ye so kue ayeke aturugu kpale. Une fois que ani hunzi na ni, fadeso abaa tënë ti kodro titene kodro alondo ague na dawa. Ayeke aye so alingbi si e luti na ndö ni. E zi ya ni polele titene acentrafricain ama. Na e hinga. Tongana mbi yeke vunga fade sango na ndö ti Kerembese, mbi tene mbi yeke sara tënë na ndö ni. Mbeni molenge ti Beafrika alondo, lo sara mbeti atene, ani ye tënë ti dialogue ape. Mbi tene oui. Ka so gbia ti kodro atene lo ye ti sara dialogue ni so mo tene ti mo nyen? Non, gbia ti kodro apeut tene so ape, d'abord lo doit ti ma ani awe si. Me ayeke gbia ti kodro. Avant titene lo mu décision so, ça veut dire que lo consulter azo so areprésenter mo. Tongana lo doit ti diriger kodro selon azo oko oko, fadeso na ndö ti Facebook, gbia ti kodro asigi daa ape. Ka kodro ni aga ye ti za bezabe awe. Et puis mbi ma nga gi lo, mbi comprendre que non, azo ayeke na ya ti alogique ti ala. Ala yeke na ya ti bango ndo ti ala. Mais gbia ti kodro aussi lo yeke na mbeni responsabilité historique. Na lege ti so, lege so lo mu, tongana ayeke nzoni lege, peuple centrafricain ayeke pika bravo. Mais tongana ayeke sioni lege, oko peuple so ayeke londo ande ti tene ala tene baa wataka ti lo. Finalement, peuple centrafricain mbi na mbeto ti lo ahon tanga ti apeuple kue. Parce que biri tongana ngbere gbia ti kodro Patassé aye ti peuple so apika bravo, e baa comment peuple ni apika bravo. Tongana Bozizé aye ti, peuple ni apika bravo. Tongana Djotodia aga ti hon, peuple ni apika bravo. Tongana même Samba-Panza aga ti hon, le peuple ni apika bravo. Donc finalement, le peuple ti pikango bravo. Ça veut dire que oko peuple so kekereke lo prêt encore ti pika bravo. Donc président Touadéra ahon. Lo pika bravo parce que lo ke buba ape. Lo pika bravo parce que ade lo wara mbeni gbia ti kodro titene arépondre na kâ ti be ti lo pepe. Apenser kâ ti be ti lo pepe. Azi lo biaku biaku na ya ti problème so lo yeke daa so ape. Ade, me yeke wara ni na ya ti zo wa? E ye ti wara ni. E ye mbeni président so fermeté ti lo ayeke na géométrie wala géographie variable pepe. Fermeté ti lo ayeke nda ti azo tout. Aye commencer dès maintenant. Président Touadéra, fermeté ni aye commencer fade même na ndö ti Ngouandjika. Atanga ti azo abaa. Parfois kodro ti e ayeke wara problème na akodro so ayeke na tere ti e. Ayeke gi azo so ayeke censé ti mu maboko na kodro laa ayeke za e na difficulté na awande. Tongana ti so Ngouandjika aye sara. Mais mbi so mbi yo na pouvoir so, mbi peut titene mbi jauger fermeté ti gbia ti kodro tongana nyen? Tongana mbi yeke baa ye tongana nyen, aye ti aNgouandjika so, lo yeke ferme. Comment ayeke mu kodro asara nyen na ni? Na temps so e yeke na état d'urgence, ayeke temps so si Ngouandjika ayeke sara na ya communication ti awataka, e zo oko ayeke zi yanga ape. Donc état d'urgence ni ayeke ndali ti afaible. Tongana ti so mbi sara live so, aye amu iri ti mbi aza kâ awe, acondamner mbi awe. Donc état d'urgence ni ayeke gi ndali ti mbi. Donc apeut duti ndali ti Ngouandjika ape. Apeut duti ndali ti azo so ayeke ga na adésordre so pepe. État d'urgence ni lo yeke na erema, lo yeke na le, ayeke au faciès. Kodro ti e adoit ti londo. Titene alondo so, c'est sur tous les points. Ayeke na ndö ti limo so si limo ti e ti laso ahunzi. Kozoni si na ala e kangbi, ala tokua mbi salaire ti mbi. So ayeke salaire ti mbi laa. Ayeke gi cœur. Salaire ti mbi ayeke cœur. En réalité, peuple centrafricain angba kue ti souffrir. Et souffrance ti lo ayeke hunzi pepe. Parce que e ngba encore na ya ti acalcul. E ngba na ya ti agba ti akete akete aminimini. Titene kodro ti e alondo, titene kodro ti e asigi na ya ti ye so. Ayeke titene e ngba, e duti na lege so. Ayeke na lege ti taa-tënë, lege ti wataka pepe, ti sara plaisir na azo pepe. E duti républicain saisonnier pepe, républicain ti régime pepe, mais républicain ti lakue lakue. Ayeke ni aye ni, ayeke ni ape, ayeke ni pepe. Atongaso si kodro ague na dawa. Ala ngba nzoni, za si Nzapa abata ala. Singila.